Hello guys, etiya moi Ubu, O Mabu logote log kuribole aha laga ase. Kile mane tai poila yate Chittagong te home evangelist kuri kina tai sob laga ghor te pratna kurina birai thaka laga ase. Etu para etiya tu bura hoise, kot bi nulai. Etu para moi ekbar log kuribole aha laga ase. Etu para guys, apuni khan kun kun dikhi ase, Ubu logote apuni khan pratna kuri dibi. Tai bi bura hoi ase aro Utse bi buri hoi ase. Etu para moi tai laga ghor te ahi kena ase. Etu para apuni khan bi yad kuri na thakibo aro ahibole bi time napai na thakibo, pahori na bi thakibo pare. Etu para Ubu khan logote ama khan iman ama khan logote aman sob laga ghor te pratna kuri birai thaka laga ase. Etu para ama yad kuri bole aru etiya bura hoi ase, tai khan karne pratna kuri dibo lage koi kena moi bi bhabna kuri kena ekbar log kuribo laga aha ase de. Kile mane mon pura aram nai ama laga iman bar bar na hodai sal te duibar tinbar ama laga ghor te pratna kuri na birai thaka laga ase de. Kile mane etu khan sob manu tu enika nokore, hoile bi enika Isor la kam kura manu khan ke aman kitia bi napahoribo lage koi kena moi bi yate log kuribole aha laga ase. Hello guys, itu ase Utse to. Utse. Salam de. Ne, nunok ten kan ajirup se dhar wa. Da ye, asok chidi kongbur hayu di da. Ya, pilim zila. Nunok tang pilim zila na. Bhabna kuri kena yad kuribo karne, dikhibo karne, Utse Ubu tu ajak chongali no, bhal ase no, koi kena dikhabole karne moi aha laga ase. Etu para aman Chittagong manu khan nijor nijor mobile te sabo aru nijor nijor ghor te kam te thake. Etu para Utse logote, Ubu logote pratna kuri dibi koi kena moi etu apni khan logote enika dikhai dia laga ase. Etu para guys, etu apni khan jane, etu Ubu Mabu ba Reverend Chittagong laga ase de. Etu para ama khan kun hoile bi etu tai khan ke dikhibole karne moi aha laga ase. Etu para guys, ami kotha bi iman bi kobole napare, hoile bi tai khan ke yad kura para na. Etu para moi aha para apni khan logote dikhai dia laga ase. Etu para aru next laga video te ama khan log kuri thakibo, time time moi dikhai dibo, Ubu khan logote, Ubu Utse khan logote na. Etu para moi iman he aji tu dikhabo pari ase. Etu para kun kun notun khan ase, subscribe kuri dibi, aru purana khan like, comment dibi, Ubu khan logote apni khan pratna kuri dibi, moi karne bi pratna kuri dibi koi kena moi janai di ase de, guys. Bye bye.